Premier vol du GoWi X5 avec Daniel comme pilote. C'est parti pour 4 minutes de folie. Tu le laisses pas démarrer là. Tu le laisses pas prendre ses tours. Ah. Ouais, tu trouves que j'ai pas assez? Bah non, non. Il devait être à 200 tours minute quand tu l'as décollé. C'est pas le... Alors Bon écoute, ça va, mais il tremblote quoi. Mais à part ça... Ah ouais. On y voit rien à la vidéo. Tu mets quoi, plus vif là, non? Non, moins. C'est pire, j'ai l'impression.